Zan Bawipa zan thar khomi nan dihlak cung lawmhnak tampi kan ngei, upatnak tampi kan pek hna, Bawipa nih thluachuah nan pe hna seh. Senthang mino nih tuzan nan sin thawng chim kho ding i caan nan ka pek i ka lawm taktak a si. Hmaizarh nih kan tlung ding ka si cang i nan sinah hin thawng chim ka tlung sual a ti ka phang ngaingai. Tuzan hi nan sin i thawngṭha chim ding i timhtuahnak ka neih tikah kan Khrihfabu kan mino kha thazaang pek kan duh hna. Kum thar Pathian rianṭuannak hram nan i thawk ṭhan kum zong a si, thla zong a si tikah Khrihfabu rian caah pumpeknak timi pumpeknak kong kha tuzan hi thazaang pek kan duh hna a si. Bible ca kan rel ṭi hna lai. Lamkaltu a ngan 2 42 47 kan zapi te rel hna usih dusa deuh tein. Ani Khrihfa pumpeknak ti kha a saram tampi chim ding ummi ah hin tlangpi te pumpek kan timi nunpek kan timi hi zeidah an si? Aho ca dah kan pumpek lai i zei ca dah kan pum kan i pek lai? Asiloah zeitik caan le khoika hmun dah zeitik caan kan pumpek lai? A hmun dah khoika dah kan pumpek lai? Cun zeitindah kan i pumpek lai i zeitluk tiang dah kan i pumpek lai timi hi pumpeknak hmanthlak a kan fiantertu, a kan bawmhtu a si lai tiah zumhnak ka ngei. Nihin Pathian rian kan ṭuannak ah hi pumpeknak ding hmunhma tampi a um, pumpek ding caan tampi a um. Aho caah zei ca timi zong kha tampi a um lai i tuzaan hi kan Khrihfabu caah, kan fellowship caah zeitindah kan i pumpek lai, zei rian ah dah pumpek a herh timi kha tuzaan kha zong pek kan duhmi kha a si. Pathian nih hin a rian kan ṭuannak ah a duh bikmi, a kan duhpiak bikmi, a kan ruahchan bikmi hi kan fimnak ah a si bik lo. Kan nunnak ah a si bik lo, kan biachim thiamnak ah a si bik lo. Pathian nih kan sin ai ruahchan bikmi, Pathian nih kan sin a kan duhpiak bikmi a rianṭuannak ah a duh bikmi cu pumpeknak a si. Kan thangṭhat ko seh. Na fim lo zongah, na rum lo zongah, biachim na thiam lo zongah, san na tlai lo zongah, Bawipa sunparnak caah, fellowship caah, midang caah ai pumpekmi hna cu mi nih an upat hna. Bawipa nih thluachuah pek hna i Bawipa nih a sunparnak caah a hman hna. Zeitluk kan fim, zeitluk kan rum, kan thiam ko zongah, zeitluk na chim thiam i kan nal ko zongah hin Bawipa sunparnak caah, fellowship caah, Khrihfabu caah kan pumpek lo ahcun Bawipa nih kan hmang kho lo. Bawipa nih hman zong kan duh fawn lo. Hi cu ta cu Bawipa mi hmang kan si khawhnak ding caah le fellowship ca i riantuannak ah Khrihfabu ca riantuannak ah kan herh bikmi cu pumpeknak a si. Pumpeknak a si. Hi cu ta cu pumpek kan timi hi zeidah a si ti si ahcun kan huam tuk ruangah kan duh tuk ruangah kan tuanmi hi a si hlei lo. Bawipa nih a kan herh caah le fellowship nih a kan herh caah kan sandah lo bu te zong in kan fim lo bu te zong in kan biachim thiam lo bu te zong in mi nih an kan nehsawh pah bu te zong in Bawipa sunparnak caah cun fellowship caah cun tiah kan i zan thei kan cawi i kan in hekmi hi cu pumpek a si. Bawipa nih thangṭhat ko seh. Hi cu ta cu Bawipa rianṭuannak hi i hek a hau. Mah nih huam lawngah tuan ngah lo. A herh ruangah tuan a herh kha nihin ah Pathian nih kan fial duhmi a si. Hi cu ta cun kai kan pastor te kan pastor te thawk in Khrihfa upa, nu upa, mino upa, hika i rianṭuantu vialte hi tuan kan duh tuk ruangah kan tuan a si lai ti hi ka ruah lem lo. Kan fellowship nih a herh caah kan tuan zong si ko lai. Hi cu ta cun hika hi na huam tuk ruangah, na thiam tuk ruangah, na tling tuk ruangah, naa tlak tuk ruangah hi fellowship rian tuan mi a si lo. Bawipa rian tuan mi zong a si theng lai lo. Bawipa nih an herh, Bawipa nih tuan ding i an kawh, an fial, nawl an pek tikah cu nawl peknak cu na cohlang i ni na Bawipa bochan bu tein nai pumpek a si ko. Bawipa ṭihzah tu ti kan in hnek hi Bawipa rian tuan taktak cu a si ko. Hi cu ta cu kan mino hna tuzan ah hika hman mi na dihlak nih Bawipa rianṭuannak ah fellowship rianṭuannak ah hin pumpeknak hi a biapi taktak. Pumpeknak hi Pathian nih a duh, Pathian nih hman a duh, Pathian nih thluachuah pek a duh, Pathian nih a sunparnak ca siter a duh ti kha ka hmaiṭhi ah van chim hmasa ka duhmi a si. Next. Ah, no mi kha mai pa mai mo. Khrihfabu rianṭuannak ka ti tikah Khrihfabu muisam pahnih a um i a pakhatnak cu Pathian Khrihfabu muisam hi pahnih a lang i pakhatnak zumtu pumpak personal kan pumpak hi Pathian Khrihfabu kan si. Cun zumtu hna rian kan ṭuan tinak Khrihfabu local church kan timi zong hi Pathian Khrihfabu an si ve. Hi cu tal Khrihfabu tiah kan ti tikah hin a fellowship ruangro kan nih hram ah cuanter lo in a keimah pumpak zong hi Pathian Khrihfabu ka si timi kha Khrihfabu a rian kan chim tikah nangmah he aa san lo bantukin ruah ding kha a si lo i keimah zong pumpak Pathian Khrihfabu ka si. Cun ni kan fellowship zong kan Khrihfabu zong hi kan community zong hi Pathian Khrihfabu pakhat a si timi Pathian Khrihfabu timi puisam pahnih a neihnak mu kha theih dingah biapi ngaingaimi a si. Pathian Khrihfabu kan timi cu Pathian nih a sermi, Pathian nih a derhmi, Pathian nih thluachuah a pekmi a si. Kanmah tein kan in sermi le kan dirhmi le kanmah tein thlua kan i chuahmi a si lo i Pathian nih a derhmi Khrihfabu kan si. Pathian nih thluachuah a pekmi Khrihfabu kan si ti kha pakhatnak Jesuh Khrih i a pum a pum cung i a teng ngei pakhat khat sinak kha a comi kan si i kan lu cu Khrih a si. Cucaah cun hika nan tlangtar hi kan lu a simi Khrih lei ah a lamkip i ṭhang usih tiah nan timi hi a ṭha ngai. Hi cucaah cun kan lu cu pumpak in Khrihfabu member kan si nain kan lu taktak cu Jesuh Khrih kha a si. Kannih cu Jesuh Khrih a pum chungah a teng ngei pakhat khat kha kan si hna ti hi Khrihfabu hmanthlak pakhat cu a si. Thiang Thlarau nih a umpimi lam a hruaimi le ṭhawnnak a pekmi Khrihfabu a si. Ni le pumpak kan si zongah, ni le fellowship kan si zongah Khrihfabu kan timi hi Pathian nih a um hnawh, Pathian nih a umpi, Pathian nih thangṭhat si ko seh. Cun Pathian nih a hruai, cun Pathian nih rian a ṭuan khawhnak ding caah a herhmi ṭhawnnak a pek. Cucaah cun ni le Pathian Khrihfabu ka si ka fim lo ah, ka ti kho lo ah, ka si kho lai lo ti hi i suantak lengmang ding kha aho nih sak a herhmi zong si lo. Pathian nih kan herhmi kan rianṭuannak ah a kan umpi i kan herhmi fimnak ah kan pek lai, kan herhmi nunnak ah kan pek lai, kan herhmi Pathian rianṭuan khawhnak ṭhawnnak zong kha amah Pathian nih kan pek. A Khrihfabu kan si caah nangmah nih ka lung a tling sual lai lo tiah na thin a phangmi nakin Khrihfabu neitu, Khrihfabu sertu Pathian nih thinphang ter. Cucaah cun nangmah hi a Khrihfabu rianṭuan khawhnak ding caah man an duhtu, thluachuah pek an duhtu le ṭhawnnak pe an duhtu hi Pathian a si. Cucaah cun nangmah le keimah lei kap i kan rian a biapi bikmi le kan herh bikmi cu Bawipa ka hmang ko te Bawipa ca i pumpek a si. Bawipa ca nun i phah hi a si. Bawipa ca zan cawi hi a si. Bawipa ca rianṭuannak in hnekmi pumpeknak cu a si. Khrihfa kan rian a si ti kha thazaang pek kan duhmi hna a si. Pathian Khrihfabu nih a rian a ṭuan khawhnak a hrampi hi a ti. Pathian Khrihfabu a simi pumpak le Khrihfabu nih Pathian rian a ṭuan khawhnak ding caah a herhmi cu zeidah a si ti si ahcun pakhatnak ah Pathian he a nungmi pehtlaihnak ngeihnak a si. Living relationship timi a nungmi pehtlaihnak kan nei hmasa lo ahcun Pathian rian kan ṭuan kho lai. Ka Baibal chungah mitsur ngei nih a hrin khawh a tlai khawhmi cu a ruang hrampi ah ai peh cang a si. Hi cu bantuk cun nangmah le keimah nih Pathian duhnak, Pathian rian kan ṭuan khawhnak ding caah cun kan hrampi a simi, kan founder, kan foundation a simi Pathian ah kan i pe ve a hau. Pathian ah hram kan thlak ve a hau. Cu Pathian he i pehtlaihnak nun kha kan nei ve a hau. Cu lawng ah pumpak in Pathian rian kan ṭuan khawh lai. Pathian duhnak kan ṭuan khawh lai. Cun a pahnihnak Khrihfabu local church i a rian cu zeidah a si ti cun pakhatnak ah Pathian Khrihfabu chungtel hna nih Pathian vel hngalhnak le Jesuh Khrih cu anmah pumpak khamhtu le Bawipa sernak ah an ṭhan khawhnak lai thlarau ti le rawl in cawmnak kha a biapi bik a si. Nihin ah Malaysia te hna i fellowship pakhat i kan dirnak a chan cu miphun i hawikomhnak tiang lawng kha a si lai lo. Miphun pakhat i kan i hawikomhnak i a muru taktak cu ni na cu chung i a ummi vialte nih Pathian vel hngalhnak cu kan ṭhan khawhnak a ding caah Jesuh Khrist kan pupa khamh le Bawipa hi kan i tlaih kan i ser i kan ṭhan khawhnak ding caah hin ni le fellowship i a rian a biapi ngaingai. Khrihfabu i cu rian cu ai hmaithlak cu rian cu a ṭuan ding kha a biapi taktak ti kha thazaang pek kan duhmi hna a si. A pahnihnak cu Pathian rian an ṭuan cio khawhnak lai an nun sersiamnak ti a si. Nihin Khrihfabu, Pathian Khrihfabu simi pumpak hna nih Pathian rian le Pathian duhnak an ṭuan cio khawhnak ding caah nihin Khrihfabu nih nun sersiam timi hi a biapi taktak. Kan Khrihfabu kha rian an ṭuan khawhnak ding caah zeitindah kan tharchuah khawh lai, zeitindah kan sersiam khawh lai timi hi a biapi ngaingai. A pathumnak cu Khrih pum tengnge an sinak thawk in Khrihfabu lungrualnak sersiamnak ti kha a si. Kannih kan lu cu Jesuh Khrih a si. Kannih cu Jesuh Khrih pum, Jesuh Khrih pum chung i a tengnge kan si caah kannih kan rian cu cu Jesuh Khrih pum kan sinak lungrualnak ser kha a si. Ni le Jesuh Khrih cu pum khat kan si. Jesuh Khrih kan lu taktak a si ahcun Jesuh chungah Pathian duhnak cu kan i rual ko lai. Kemi thang pas ko seh. Pumpak i kan duhnak hi ai khat kho lai lo, kan ruah ai khat kho lai lo. Sihmanhsehlaw Jesuh kan lu a si i Jesuh pum te ngei chung i a ummi kan si seh cu Jesuh nih a duhmi ah, Jesuh nih a sunsakmi rian ah, Jesuh nih a ṭuanmi rian ah kan i rual te ko lai. Kan i khat te ko lai. Cucu Jesuh thawng a si caah a si. Baibal nih in Khrihfabu a rian timi lamkaltu an pakhat pahnih lamkaltu kan te ko kha US USA phung ka chim lo ka hole pawl ka lamkaltu nan thei ko ka thei lo sa pa te X X ka thei se ba lan to tu ka ti lan to tu ti se ko hol se na thei ko ma lamkaltu ka lan to tu sin tamano tu ka ti. Jesuh lamkaltu a ngan pakhat pahnih karlak i Khrihfabu i a rian tampi tunai kan rel kan kan hmuh khomi a si. A pakhat ta pa pa te nan hmuh ko maw? A hmuh pah mi hi kha kan rel chin hala Pathian bia chungah hrambunhmi Khrihfa rianṭuannak pahnihnak Pathian sin thlacamnak in Khrihfabu rian fianternak fehternak le rianṭuanṭinak Thiang Thlarau bochannak le ṭhawnnak hmang in Khrihfabu rianṭuannak, zumtu hna hawikomhnak in Khrihfabu rianṭuanṭinak, linak panganak, ngaihchia chawva pahrang le laksawng hrawmnak in Khrihfabu rianṭuanṭinak, Pathian biakpumh thangṭhatṭinak in Khrihfabu rian langhternak, Thlarau tlang khamhnak rianṭuanṭinak, Khrihfabu rianṭuannak ramri kauhternak in rianṭuannak. Hihi a tlangpi in Khrihfabu i kan rian. Cu Khrihfabu rian ah pumpak in Khrihfabu in a bu in kan pumpek ning kha biapi ngai ti kha ka rak pek kan duhmi hna si next. A pakhatnak ahcun Pathian bia chungah hram a bunhmi Khrihfa rianṭuannak ti kha a si. Nihin ah hin Khrihfa hmasa hna i an i pumpeknak atu nai bang cang kan relmi kha an i chingchiah ko lo ma? An i chingchiah maw? Lamkaltu hna cawnpiaknak ngaih awkah zeitin a ti? Tunai kan relmi te kha an thil cang maw? Memory kha lamkaltu na cawnpiaknak ngaih awkah atu le atu an i pum. Atu le atu ti hi voi zeizat si lai ti nan ruah? Ha? Ka hawipa nih atu le tu te ti lengmang hi voi zeizat si ti. Ka lei ti cu a tlawm mi voi hi cu si ko lai. Voi hnih nak a tam deuh si ko lai. Hi cu ca cu Khrihfa hmasa hna an i pumpeknak kan zoh tikah hin Pathian biacawnnak, Pathian bia ngaihnak, Pathian bia chimnak hmun ah khan atu le atu an kal lengmang. Atu le atu an kal lengmang te. Pathian bia doctrine cawnnak ah khan an i an pum an i pe timi kha kan hmuh. Hi cu ca cu Pathian bia kan theih lengmang, kan cawn lengmang, Pathian bia he pehtlainak kan neih lengmang lawng ah hin midang kha Jesuh Khrih zultu ah kan ser khawh hna. Laimi tampi cu Pathian bia kan si a fak ngai. Saram maw? Hiti zoh ta hi Pathian bia a rungmi ka ko kan lo ko nain Pathian bia le kan si a fak taktak. Bible hi a rel sasai lomi, mi rel ciami, mi chim ciami, lai ritmi zumtu kan tam tuk. Kan tha tuk tuk. Ei cu cu Pathian bia hi kan rum a hau. Pathian bia kan rum lawlaw ah Pathian duhnak kan theih khawh lai. Pathian nih zeidah tuah hna seh ti a kan duhmi zong kha kan theih khawh lai. Pathian bia kan rum lawnglawng ah hin Pathian bia he aa tlakmi, aa remmi rian kan tuan khawh lai. Culai Pathian te zei na rum tung hngal tung kan si ahcun kanmah duhnak in ko rian kan tuan ko lai. Tahchun ah Khrihfabu tampi kan zoh tikah an biakinn saknak te hna, a dangdang te hna, fundraise tuahnak ding caan hna ah lucky draw han tuah min cu mu. Salo maw? Hong ba ding ah tuah cu Pathian he aa tlak maw? Lo aa tlak bak lo. Sorry boss. Ni Kawlram ah NBC Myanmar ni chiat ti cu mu Myanmar Baptist Convention a kan hruaitu kan pale pawl nih hin hi ni ah cin ro simo puai caah phaisa fundraise an tuah i then lucky draw an tuah. NCS pa Lai pa si, Chi pa si, Kuki pa si, phaisa ting 40 le ting 7 hrawng an ngah cang. Sorry, ting ta le ting 70 hrawng an ngah cang. Asinain sorry bak si kan nih Khrihfa kan zumhnak ah hin kum 200 tlingnak Jubilee kum 200 ni ah cin ro chima puai tuah ni caah lucky draw an tuah timi cu kan tuah tiah aa dawh lomi a si. Pathian bia hram a bunh lomi Khrihfa riantuannak pakhat a si. Cucaah sorry pakhat khiat khan deuh an buai khawh ni cu a buai tak a si. E cucu zei ruang a si ti kanmah nih a ṭha ko lai, a ṭha pah ko lai tiah kan timi hi Bawipa caah ṭha lo zong si kho. Salam a ṭha pah ko lai tiah kan ti hnu hnu hi cu Bawipa bia kha kan pek lo ti kha a fiang tuk. Salam a hi kan tuah ṭha maw? A tuah ko si ca hiti sawseh cun nihin ah Pathian bia kan nunnak ah a pem lo dah si. Hi cucaah cun Pathian bia hi kan rum a hau. Pathian bia hi kan hngalh a hau. Pathian bia kan i nunpi a hau. Cu lawnglawng kan rianṭuanmi Pathian duh nai kan ṭuan khawh lai. Hi cucaah cun Khrihfa hmasa hna an i pumpeknak cu Pathian rum duh ah, Pathian bia cawnnak, Pathian bia ngaihnak, Pathian bia chimnak, lamkaltu hna nih an chim hna, an cawnpiak hna tinak ah khan atu le tu an kal. Malaysia ummi pawl hi nan van a ṭha ngaingai tiah ka ruah. Zeicahtiah nanmah nih sawm hau loin thawng chimtu tampi nih an i tawn hna si lo maw? An i sok hna si lo maw? Nan le sok na hau mi maw? Tuzaan cu ni vial hi nan sinah thawngṭha kan chim kho hnga maw ti bantuk hna i an haltu hna tampi cu. Hi nan sa tuk lo sa ka hal ve te la cu maw? A si lai te kai man lo tuk tikah hal tuk ka hal man ti lo. Ei chim duhmi cu nan van a ṭha taktak. Pathian nih an dawt hna. Hi bantuk harnak lakah Malaysia nan um ko bu ah hin Pathian thawngṭha tampi theih kho ding Pathian lam an sian hna. Pathian nih thangṭhat ko seh. Hi cu ta cu hi bantuk dirhmun, hi bantuk thluachuah, hi bantuk caan ṭha, caan sunglawi Pathian an pek hna hi nan nih nan daithlang i Pathian nih nan cawng duh lo, crusade nan kai duh lo, cun Pathian bia nan ngaih duh lo si ahcun ahodah sung lai? Ahodah sung lai? Nanmah sete nanmah nan sung ko lai. Cucaah cun Pathian bia kan rum khawhnak ding caah Pathian duhnak Pathian bia aa tlak i kan nunpi rian kan ṭuanṭi khawhnak ding caah Pathian bia a rum kan si a hau. Si lo maw? Ti le lo kan nei khawh lo zong puai hlah. Si lo maw? Khrihfa pawl cu a dangdang biaknak dang nakin miphun dang nakin a si a fak deuhmi te kan si a poi lo. Pathian bia kan rum ahcun ca Pathian bia kan rum i Pathian bia nih ti kan nun cu Bawipa na rumnak kan pek ko Bawipa kan cawisang ko lai ti hi thazang pe kan duhmi hna a si. Ka pahnihnak na atu lai kan relmi ah khan thlacamnak in Khrihfabu rian fianternak le fehternak rianṭuanṭinak ti kan si. Khrihfa hmasa hna an i pumpeknak an tuanbia kan zoh tikah annih cu hmunkhat tein zeidah tuah lengmang te thla an cam ti lengmang ti. Cucaah cun ni Khrihfabu kan si hnawhchan fellowship pakhat kan si hnawhchan cu ni le senthang miphun lo i funnak sawsawh lungku zing khat si loin Pathian sunparnak ca thlacam ti ding ah a si. Pathian sunparnak ca rianṭuan ti ding ah a si ti kha cucaah thlacamnak lei ah hin kan pumpek ve a hau. Kan i hnek ve a hau. Cucaah cun a dang bia thlacamnak thianternak le fehternak kan ti i thlacamnak hi Pathian sinin rian kan ṭuan dingmi a kan fianter a si, a kan chimtu a si. Tahchunhnak ah ka chim pah lengmang tawnmi cu ka Khrihfabu ah hin nungak pahnih a zungzal in a nungak mi pawl a zungzal ai thil kho lomi pawl ai thleng kho lomi nungak pahnih an um i cu hna cu Khrihfa nubu nih mission committee pawl nih fang thuam khawh ding ah hin an thim lengmang hna. An thim a buai tuk cang. Kan nih hi Pathian nih kan fial maw a si lo le kan Khrihfabu nih kan thim sawsawh ti an ruat cang. An in nan ti lo. Voi khat cu kan le tlang ah thlacam rawl in thla kan cam lai ti cun kha nu pahnih kan ra ve cu an ra ve zeidah kha nan cam lai tiah ka hal tikah kan fian lo tuk mi fian khawhnak tiang thla kan cam lai ti na le fian lo cu zeidah si tiah ka ti fangthuam kan khawh lengmang mi hi Pathian riantuan a si maw si lo ma cu thla kan cam ko lai ni ni chu rawl ni Pathian le phi kan hang ko Sapa thla kan cam ti ko ani thumnak pakhat hin pakhat nu sinah hin nuam pakhat sinah Pathian biathli a ra Pathian nih a theihter i Pathian a ka chimmi cu a timi bak cu keimah lei thawk lo in nan pa tuapa a rian hi nanmah a riannak in a sak deuh hlei lo. Nan Khrihfabu cu steward pa i a rian hi nan pa tuapa riannak in a niam deuh hlei lo. Cucaah cun Pathian nih a zohmi cu zei rian dah zei position dah an tlaih timi nakin Bawipa nih a pekmi rian cungah zeitluk in dah zumh awk tlak in rian an ṭuan timi hi a zohtu ka si ka fanu tiah ka ti. Khorchung panung cu hallelujah an ti. Hallelujah ti. Ka pek tuk cang ti, ka fian tuk cang ee sapa ti. Tu hnu cu ai kan thim lo zongah thawhlawm cu kan ngak cu khol peng ko lai ti. Sorry, thang thiam cu khol peng ko lai ti. Jesuh ta nan ding le mino zong nih ka fial u, misin zong nih ka fial u, nan ding le nupu zong nih ka fial u. Ka nun chung ka dam chung nungak ka si chung cu ka khol peng ko lai ti si to. Cucaah thlacamnak hi na fiansak lomi rianṭuannak zong na lung a tlinmi zong an fiantertu hi a si. Pathian nih thangṭhat si ko seh. Tahchunhnak a cheu cu biaknak le zei pipa si lo nu music an dah social life ah mu ai pumpek ngaimi hna an rak um. Kha bantuk hna hi Pathian rian si maw si lo ti hna hi hal tikah thi har ngai ngai si. Anmah zong an fiang ve lo. Kanmah zong fiang ve lo si lo. Hi ka rian tuanmi lungbu si maw si Pathian rian dah si timi kan thei kho bak lo. Asinain ka Bible ah hin social gospel timi zong zatlang bu zatlang riantuannak i pumpeknak Pathian rian a si. Kolosa na ka thun na kan tikah zei rian na tuanmi paoh hi Bawipa rian ka tuan timi lungput in an tuan si ahcun Bawipa na tuan man Bawipa na lawm man an pek hna lai. Bawipa min thang ko seh. Cucaah cun nangmah na lungput khi biapi deuh mi si. Zei rian na tuan timi nakin zei bantuk lungput in dah rian na tuan timi hi a biapi deuh mi a si. E cucaah cun nihin ah zei rian na tuan mi paoh hi Bawipa fialmi rian a si. Bawipa rian ka tuan timi lungput in na tuan ahcun Bawipa na thluachuah pek. Cucaah cu thla cam law Bawipa an fianter lai. Na riantuannak ah fiannak an pek lai, pennak an pek lai. Kei hi ka pu ka pu hi Tito bo nih si a thei na man lai a cheu cu Lingzi Taiwan Lingzi hi a rak tuan company ah a rak tuan i a rak la ngai ngai diamond na kan hmuh khawh sa cun thla khat ah ting sawm na kan hmuh lai tiah ti phaisa zong a nei pah i Lingzi pawl tuan pai sen hna cun Poland ne hna phun a cawk i voi khat a cawk ah ting sawm ruk man hna cawk. Cucu a zuar kho ti lo i atu lei ka si, atu pa ka si, nan nuva i hi lingzi hi nan tun te lai. Ah, ka pu kan cu phaisa kan nei lo kan ti zong hlah duh lo i nan nih cu nan tuan lai nan zuar lai i bonus nan hmuh lai. Cun minung pakhat nan kawl khawh si ahcun cucu laksawng nan hmu ve lai. Cucaah cun tuan ko tiah ka ti. Kan kei cu pa ko ka si ta tha lai kan nu kha nangmah tuan ko ka ti. Kan nu kha tuan i Thlakhat ah hin tingli tinga hna hmuh caan deuh. Cucu kan mah thawng ka pu nih tak mak tam tuk hmuh duh caan ka voi khat a cawk kha 60 zakhat le hna a kan kuat lengmang. Kan nih ka customer sa tum tu lawng kan kawl la zeihmanh kun hlah. Kan nu nih timi cu Pathian ṭhatnak kong chim lo ning zi a ṭhatnak kong chim lo maw hi Pathian rian kan si hnga maw ti a lu a hring tuk cang. Pastor nupi pakhat si ah Pathian a ṭha tuk ee ti Pathian a kan dawtnak kong chim lo ning zi a ṭha tuk Paul a ṭha tuk pa cong ya na mai ka huam ti lo phaisa ting li ka mu zong ting ah ti ka mu zong ah Bawipa rian a si lai ti hi ka lung a hring tak. Cau kan nei tan tiah kan nei he Bawipa sin kha kan cam la. Hi rian hi muimuai ning kha a ṭha ngai. Pastor pakhat nupi pakhat nih Kawlram chungah ting li ting a pe ruk hna sakhat hmuh cu a na tila a ṭha ngai cu mu. Hiti sipuan in miti zong ah cun tuan duh ngai mi khi a si. Asinain a chim bantuk an hman ngai mi cu Pathian ṭhatnak kong chim khi an i um ti lo. Mi a ton mi pawl tuan lai sin hmang ban Ah, lingsi hmang ban ban ka si ko. Eso Taiwan lingsi a ṭhatnak kong ka chim a si tikah hin Pathian ṭhatnak kong ka chim ka ton. deuh ma. Cucaah cun thla kan cam i ah hi cu Bawipa hnatlak si bal lai lo tiah kan ti. Ka pu kha kan tuan ti lai lo, kan tuan kho ti lo. Nan lak kha le tlawm tuk zei nan ei lai ti Bawipa nih kan cawm ko lai kan ti. Bawipa min thang si ko seh. E cucaah kan tuan lo nu cu tu hi phaisa cu kan ngei ve ti lo nain kan tha kan hna ngam tuk kan ti a riam tuk. E cucaah cun na nunnak ah hin atu ka chimmi bantuk tahchunhnak bantuk in na fial sak lomi rian na ṭuanmi zong a um kho men ko. Na lung a hringmi zong um kho men ko. Bawipa sinah thla cam law Bawipa nih an fianter lai. Bawipa nih hi rian ka rian a si ko, hi rian hi kan duhsakmi rian a si ko ti kha Bawipa nih an chim ko lai ti kha thazaang pek kan duhmi hna a si. Cun thlacamnak rianṭuanṭinak hi pumpak le Khrihfabu nunnak ṭhawnnak le ṭhatnak caah hrampi a si. Thlacamnak hi pumpak kan si Khrihfabu kan si zongah kan ṭhawnnak, kan ṭhangnak pakhat a si, kan hrampi pakhat a si. Thlacam lengmang kan herh tinak a si. Cucaah cuti thla kan cam khawh nakhnga ding caah Khrihfabu nih thlacamnak rian a ṭuanṭi khawh nakhnga pumpak thlacamnak individual prayer maw, cu thlacam ti hoi sernak partnership prayer pawl maw, cu thlacam bu cell small group te hna ser i cun a ngan deuhmi prayer team zong ser i kan dihlak thla kan cam ti tikah hin kan Khrihfabu ṭhangphawknak revival a tlung kho, pumpak nunṭhatnak zong a tlung kho. Hi cu thlacamnak hi kan herh ngaingaimi a si. Cu cun Pathian Khrihfabu hmasa hna nih khan thlacam hi a ṭha ti kan theih caah thla an cam chin lengmang. Thlacamnak ah an i hnek, an i pumpek timi kha an tuanbia kan hmuh khawhmi a si. A pathumnak, Thiang Thlarau bochannak le ṭhawnnak thawngin Khrihfabu rianṭuannak. Nihnak Pathian Khrihfabu ca rian kan ṭuan tikah hin zeitik hmanh ah kanmah fimnak, kanmah ṭhawnnak kan bochan a si lo. Thiang Thlarau bochannak, Thiang Thlarau lam ah kan hruainak thawngin ni le Pathian rian kan ṭuan khawh a si. A nangmah keimah te hna cu ka um rih ko selaw kan Baibal ca chungah sernak tuanbia kan zoh tikah sernak tuanbia kan zoh tikah hin Pathian thil dangdang a ser hlan ah hin vawlei cung hi zeidah khat a ti? Muinak in a khat. Muinak in a khat. Knowledge maw Buddha pakhat kan chim kan duhmi hna cu Genesis a ummi sernak tuanbia pahnih um i ninnak muinak in a khat i sernak cu second creation a ti lai cu sernak tuanbia pahnihnak a si. Minung sernak zong hi tuanbia pahnih um ve. Cu thei ko nak maw? Na va thei lo zong koi hlah. Ko na nei thiam ko lai. Lo lo thei tu hlah maw ser ta mi pawl nih thei tu pawl thei ti kha kan chim duh. Pathian nih a um lomi chung i a ser ti kha cu ser hmasa nak tuanbia a si mu. Asinain a Pathian a ser cemmi vawleipi kha muihnak in darkness in muihnak in a khat. Cu muihnak chungah cun a mui tuk caah hi pungsan hong ngei lo. Mui tuk ah hi pungsan ngei ko so cu. Cu chungah cu zeidah ai chawk ti ca cu Pathian ṭhawnnak Pathian thlarau ai chawk i cu pungsan a ngei lomi kha formless kha form a ngeimi pungsan a ngeimi ai cang ti kha sernak tuanbia hmanh ah hin Pathian thlarau cawlcanghnak Pathian thlarau rianṭuannak kha kan hmuh a si. Jesuh Khrih rianṭuan hram ai thawknak le a rianṭuannak chungah Thiang Thlarau nih ṭhawnnak a peknak kong kha kan hmuh si lo maw? Isaiah 61 te hna, Luka thawngṭha pali te hna kan hmuh cun Jesuh nih Pathian Thlarau cu khoika ai put ti? Pathian Thlarau cu khoika um ti? Pathian Thlarau cu ka cungah a tlung. Pathian Thlarau cu ka cungah ai put. Pathian Thlarau ṭhawnnak in ka khat. Kha hnu lawnglawng ah Jesuh nih a pa rian a ṭuan khawhnak kha a si. Cucaah Jesuh Khrih man Pathian a si mi Jesuh Khrih man nih a rian a pa rian a ṭuan khawhnak caah zeidah a herh? Thiang Thlarau a herh. Thiang Thlarau bawmhnak a herh. Thiang Thlarau ṭhawnnak a herh. A pathumnak Pentecost Khrihfabu hramthawknak a tuanbia kan zoh tikah Pentecost a thawktu kha von a si. Thiang Thlarau rianṭuannak si ko lo maw? Khrihfabu ai semnak, Khrihfabu rian a ṭuannak hram a thawktu hi Thiang Thlarau rianṭuannak a si. Ei cu cun ni hi hin kan fellowship hna hi kan Khrihfabu hna hi Thiang Thlarau cawlcang Thiang Thlarau hruainak tel loin minung lu Moses sual kan dirh a si ahcun sau a um kho lai. Cucaah cun Pentecost thlarau te kan ti lengmang mi Khrihfa hmasa hna a dirhtu Khrihfa hmasa hna Pathian rianṭuan kho ding a sersiamtu cu Thiang Thlarau a si ti kha kan hmuh. Jesuh zultu hna Pathian rian an ṭuan. khawhnak zong kha an fimnak rak si lo, an thiamnak rak si lo, si ko maw? Jesuh Khrih nih na bia kam hna, bawmtu thlarau kan pek hna lai. Cu ta cu inn cung a kham pakhat, Jerusalem inn kham pakhat ah kan hngah. Thiang Thlarau nan co lai i Thiang Thlarau ṭhawnnak nan khat lai i cu hnu lawnglawng ah Jesuh nih ka tehte na si khawh lai. Jesuh zultu hna kha an fimnak rian an ṭuan lo, anmah ṭhawnnak rian an ṭuan lo, Thiang Thlarau bochan i Thiang Thlarau lamhruainak in Thiang Thlarau nih a pekmi ṭhawnnak rian an ṭuan ti kan hmuh. Panganak zumtu hna pumpak kan nunnak le kan rianṭuannak chung zongah hin Thiang Thlarau lamhruainak kan herh. Thiang Thlarau ṭhawnnak kan herh ve. Zekhariah a kan pali a hmet kan rel tikah ka thlarau thawng lawnglawng in a si lai tiah ti. Si ko maw? Na fimnak a si lai lo, na ṭhawnnak a si lai lo, na ngeihmi thilri raltuknak ding caah na ngeihmi thilri hriamnam a si lai lo. Ka thlarau thawng lawng in a si lai tiah ti. Hi cu ta cu nih na zumtu hna kan nun khawh, kan cawlcangh khawh, Pathian rian kan ṭuan khawhmi hi Pathian thlarau ṭhawnnak a si. Pathian thlarau lamhruainak a si. Pathian thlarau nih a kan pekmi umpi na ṭhawnnak phung a si ti kha tha pek. Hawikomhnak kha rak kan zulh. Hawikomhnak ah an i tel i hawikomhnak rawl an dum ti lengmang. Nan nih teh hawikomhnak rawl nan dum ti bak maw? Eh, Christmas kum thar rawl nan dum ti si ko lo maw? Eh, cuta cun Khrihfa hmasa hna an i pumpek ah fellowship timi an i pumpek. Eh, cuta cun hi hi ramdang ummi, ramleng ummi hna kan caah fellowship timi hi a biapi taktak a si. Khua fellowship zong um, Khrihfabu fellowship zong um, miphun fellowship zong um, cun miphunpi huapmi Laimi fellowship zong um. Kei cu cu bantuk fellowship ahcun kei tel ka duh lo ti kha ah i tel ding a si. Zeicahtiah Khrihfa hmasa hna an i pumpeknak hmanthlak kan zoh tikah fellowship riantuannak ah an i pumpek. Fellowship riantuannak ah an i hnek, an i zuam i fellowship rawl duhtinak ah khan an duhti lengmang a ti. Zeiruangah fellowship cu a herh? Fellowship cu zeicah a herh ti cu rianṭuanṭinak caah herh a si. Thiam in thangṭhat ko seh. Ni le Senthang Fellowship, Lautu Fellowship in a umnak tho in Senthang miphun caah, Lautu miphun caah khual ram caah rian kan ṭuan khawh. Atu nangmah pakhat te lawng nih rianṭuan si seh law, na khual le ram caah na ṭuan khawh lai. Ni le nangmah pumpak i na thazaang nak i fellowship thazaang cu a tam deuh ko lo ma? A thong deuh ko lo maw? Eh, cucaah fellowship ṭhatnak kha a si. Hi cucaah cu Pathian rian tampi, miphun rian tampi kan ṭuan khawhnak ding caah, rian kan ṭuanṭi khawhnak ding caah hin fellowship timi hi a biapi ngaingai. Hawikomhnak timi hi a biapi ngaingai. Laimi hawikomhnak hi, hawikomhnak bu hi rian ṭuanṭinak in eiṭinak a tam deuh ti si hnga maw? Cucaah cu kan hawikomhnak hi ei ṭi ding ṭi vial lawng hi kan diter ding kha hawikomhnak a muru a si lo. Hawikomhnak taktak kan Bible nih fellowship tiah a timi a dirhnawhchan an i pek hnawhchan cu rianṭuanṭinak caah a si. A bu i rianṭuanṭi khawhnak ding caah a si ti kha hi kan Pathian nawl kan zoh tikah Pathian hawikomhnak cu Khrihfabu zumtu le zumtu i hawikomhnak, hawikomhnak rualdumṭinak, hawikomhnak rianṭuanṭinak ti hna hi a biapi taktakmi a si. Cucaah cu tuzaan ah kan mino hna tuzaan ah rakkhawm vialte hawikomhnak ah hin nan tel khawh chung i tel u. Nan i pumpek khawh chung i pumpek ti kha thazaang pek kan duhmi hna a si. Kha panganak ngaihchia chawva pahrang le laksawng hrawmnak in rian Khrihfabu rianṭuanṭinak ti kha a si. Atu nai Bible cang kan relmi ah khan Khrihfa hmasa hna an i pumpeknak cu an ngeihmi thilri i hrawmnak i kawm chitkhat tein khua an sa a ti si maw? I kawm chitkhat tein khuasa tin zeitluk dah na kawm hnga? An nunnak an i hrawm tin cawnpiaknak kan nei lo pakhat pa nan dir i sayama na kan cawnpiak ka lungre thei zeidah tiah ka hal ko ka ti. An ngeihmi vialte an i hrawm dih na timi hi an nunpi le zong na hrawm si hnga maw? An lungre thei. Sihmanhsehlaw cu Pathian biatak a si lo. Na thin thau lu hlah ka ti. An i hrawm si rua lo ka thei ti lo ka ti mu. Hi cu ta cu kan Bible ca chungah hin nun i hrawmnak sharing timi mu i kawm ṭhit khualsa an ngeihmi an thilri kha an zumh hna i anmah le an herhmi cio an i phawt. Kei a ngeitu ka si tam tuk kaa lak lai timi lungput an ngei lo. An herhmi cio te kha an zoh i an herhmi ni tein an i phut. Cu lungput cu ai dawhmi a si lo maw? Kan nih cu a ngeitu ka si, a ṭuantu ka si, upa ka si tam deuh ka ei lai ti phun kha i mu. Hi cu bantuk hna kan um cu. Hi cu cun Khrihfa nun i hrawmnak kan timi hi kan ngeihmi lawng si kan herhmi ning te i hrawm kha si. Cucaah cun ngeihmi i hrawm timi hi thilri i hrawmmi nak hmanh in Mirang Bible ah cun charism timi nun i hrawmnak kha chim duh a si. Pathian nih zei bantuk pahrang dah, zei bantuk talent dah an pek? Pathian nih zei bantuk laksawng Thiang Thlarau gift dah an pek timi kha kan i theih hau. Mi tampi cu kan laksawng kan i thei lo, kan pahrang zong kan i thei lo, si lo ma? Cucu hrawm ding kan thei hna lo cu. Pathian nih music le hlasaknak lei i aw ṭha, aw le zai i Pathian thluachuah pekmi hna zong kha hla kan sa piak te lai i cucu kan i hrawm lai cu si lo maw? Kei na sak a thiam lo lai, mi an sak cu mi ngaih cu ka kom ngai cu. Hei cu bantuk phun khi Pathian an kan hrawmmi te kha a ṭha cu kan rak feeling ngai ve cu si lo maw? Kan sak thiam lo lai, mi sak thiam mi kan kan rak feeling cu kan mitthli hna rak lai kho ve cu mu. Hi cu cu Pathian a kan pekmi kan pahrang, Pathian a kan pekmi kan laksawng kha midang hrawm ding a si. Pathian hrawm ding a si. Pathian riantuannak ca hmang ding a si. Pathian sunparnak ca hmang ding a si. Cucu nun i hrawm timi kha a si. Pathian pekmi nun hrawmnak ka ti cu kan rak phuahtu nih nunnak chung i cheu. Nunnak chung i cheu u. Pathian pekmi pahrang laksawng i hrawm u. Pathian a kan pekmi ngaihchia chawva i hrawm u ti a si. Cucaah cun vawleicung i na herh bikmi le na duh bik dingmi cu na nunnak an hrawm khotu kha si awk a si. Kan nunnak kan hrawm khotu hi kan nungak kan tlangval an si lai maw? An si lai maw? An si lo men lai cu, si lo maw? An si lo men lai, an si lai lo ti cu ka ti nuam ve lo mu. Zei maw dah cu kan i hrawm ve ko lai i asinain na ngaihchiatnak, nai lawmhnak, zakhat a zakhat, za a za, na nun an hrawm kho cu Pathian lawng si ko seh. Cu Pathian cu nihin ah na herh bikmi a si, na duh bik dingmi zong a si ti kha thazaang pek kan duhmi hna a si. Paruknak Pathian biakbuk thangṭhatnak in Khrihfabu rian langhternak ti kha a si. E cucaah cun ka Pathian biak Pathian thangṭhat kan timi hi Khrihfa kan rian bak a si. Kan huam caah kan thangṭhat si lo. Kan huam tuk caah kan biak a si. US ah hin siang ka kai lio ah siang ka sianginn ah hin rian an ka pek. Rian an ka pekmi pakhat te cu atu bantuk in kum hlan te ah mi panga thong cu ti rak chuah i project hna si pi maw, thutdan hna si pi maw, ca hna kha lak i ka thutdan cung chiah kha ka rian a si. Voi kha cu khual ka tlawn ka ba tuk i kai hngilh i ka philh ka tlawn tuk a si. Cu lio ahcun kan sianginn ah khual kan rak nei a si. Cun international advisor ruahnak sertu pa nih telephone bak a rak kuat. Hey Mr. Lian, ra zong a ka ti, ra ka ti. Ka van zoh ahcun nazi kal van cang. Ka va kal tikah cun sorry bak si, rak ka ngaithiam law, zangfahnak ngei ka ti. Zei ruang na ra lo, zei ruang na rian na ṭuan lo ka ti. Ah, ka ba tuk caah, cun khual ka tlawng i ka ba tuk caah hin ka tlawn sual a si. Hmailei ahcun I will try the best. Hmailei ahcun a ṭha bik kai zuam cang lai. Servak ka ngaithiam ko. Hi rian hi i zuam ding rian a si lo, na rian a si. A ṭha bik i i zuam ding rian a si lo eh. Atu i na ṭuan ding rian a si. Chim awk ka thei. Cucaah Ali nih Pathian biak, Pathian thangṭhat hi na huam ruangah si lo, ka huam ruangah si lo, kan rian a si. Kan kan so seh. Hi cu tan zumtu pakhat Pathian Khrihfabu nih cun Pathian thangṭhat hi kan rian bak a si ko. Pathian Khrihfabu nih cun Pathian biak ding kha kan rian a si ko. Hi cu ta cun kan Pathian biaknak a cawlcangmi active kan si ding kha a biapi ngaingai. Kan khuapa sayapa pakhat nih kan Khrihfabu crusade kan tuai kan chim cu nan Khrihfabu hi kan zoh kan zoh ngai sa ka lung nan dong tuk a ti. Thiang Thlarau nih an ni sai kho lo mi Khrihfabu nan si. A nan san lei pai bak in sa cu zei nan ni lo le hmapung te nan lo. Hmapung te ha cawlcang kho maw? Pathian thangṭhat i hmapung ting bantuk in thangṭhat a poi taktak a si. E cu ta cun next kan Pathian biaknak hi zumtu hna kan ca kan nun chung vialte ca a si. Nifatin kan tuah ding mi si. Tuzaan i Pathian biak i Pathian thangṭhat kan duhnak a dih bakin. kan Pathian biaknak dihter ding kha a si lo. Nihin ah tuzan hla kan sami, thla kan cammi hi lenglei i kan tuah kan drama, drama kan cawnnak a si. Kan Pathian biaknak nifatin ai peh peng timi kha tam te kan duh hna a si. Hi cu Pathian kan biaknak hi ningcang a ngeimi, sullam a ngeimi, ṭhathnemnak a ngeimi Pathian biaknak a si kha biapi ngai. Ningcang lo Pathian biak kha ṭha maw? Ṭha maw? Lu le taw hmanh nih hngalh lo Pathian biak cu ṭha maw? Ṭha lo. Hika ṭial lian kan thei ko lai ti nan thei maw? Kan Khrihfabu nungak ai dawh ngaimi kha a ka chu cu a rak ṭhit cu mu. Voikhat cu kan Khrihfabu ah a rak phak i pumhnak kan tuahpi bu kip i khuate ti cu US in rak phak timi vanram ah rak tlakmi tu kan ruat nak cu. Kan i pum cu pa ko bang na pum CAC kan pa pa kan hmai ah a dir i a kan sak khan a lungtho ngai a lam cu. A lam tikah khan Kelvin Thang cu a ra i ka pa na pa na te na pe pahnih lo na lam lai a ti. Pe hnih pahnih lo na lam lai a ti. Pe hnih i a leng na chuah cun thlarau si ti lo ti ka cu nangmah tu na si tak lai tiah ti cu mu. A capo na si maw le na si. Si duh cu kan Pathian biakmi hi ningcang lo hlasak, ningcang lo in lam, ningcang lo in thil tuah kan bang kha a si awk si lo. Kan Pathian biakmi cu ningcang te sullam nei te dawh te a si ding kha Pathian duhnak a si ti zong kha tha pe kan duhmi hna a si. Kan Pathian biaknak ah hin pumpak a bu i Pathian biaknak timi personal and public worship timi hi kan khel thiam te hna. Nangmah na pumpak i Pathian na biak caan ahcun zeitluk sau in hla na sa ko koi hlah. Na duh le zarh khat chung sa kho. Na duh le ni khat chung thla cam ko. Zeicahtiah personal worship a si. Nangmah pumpak Pathian biaknak, Pathian ah pehtlaihnak a si. Asinain a bu i public worship kan timi cu a bu i Pathian biakmi kan si tikah ningcang kan neih a hau, sullam kan neih a hau, caan chawngmi kan si cang. A luan tuk cang sorry bak si. Kha cucun pasarihnak a man lai. Thlarau tlau khamhnak rianṭuanṭinak. Khrihfabu pakhat a simi cu a tlaumi thlarau khamhnak rianṭuannak kong kha kan rian biapi taktak kan i chiah lai i cu rianṭuannak tak cu kan i pumpek lai. Caan sau tuk cang ta. Kha pariatnak next non kha Khrihfabu rianṭuannak ramri kauhternak ti a si. Ni na Khrihfabu pakhat pumpak pakhat an si zongah Pathian rian kan ṭuanmi hi tuah kelmi, tuah ciami lo tuah peng ti kha kan si awk si. Traditional timi a sin ala a thing pengmi kha kan si awk si. Kan chim ding a herh te zong cu ve ko la lai ti. Kum thong le kum hlei rian kan tuah ciami lo kan tuah ṭhan ti kha si awk si lo. A thar i zei kan tuah la, zei kan chap lai timi kha ni le Khrihfa kan rian an si. Jabet a thlacamnak nan thei maw? Jabet thlacamnak nan thei maw? Nan i chingchiah maw? Jabet thlacamnak hi pali te lawng a cam i cu chungah a cam chihmi pakhat cu Bawipa zeidah ti? Ramri kong kan chim hi. Bawipa zeidah ti? Ka ramri hi kauhter, ka ramri kauhter. Thlacam cu. Chim duhmi cu tukum ah Bawipa voikhat thla ka cam sah cun hmaikum ah cun voi hnih thlacam khawhnak ka ka bawm tinak kha si. Tukum ah Bawipa ca kha ka pek ahcun hmaikum ah zan hnih pek khawhnak ding caah Bawipa ka bawm ti ramri kauh ascension tuah kha Pathian sin a halmi a si. Kannih cu kum khat a van chuak ṭhan mah ke, kum khat van chuak ṭhan mah ke ti a zor le kan si. Cucaah a kai lei thi kha Pathian a kan duhmi a si. Prophet Isaiah thlacamnak kha a si, na thlam kauter tuah, na hri sauter tuah ti kha si mu. E cucaah cun kan thlam kauter ding, kan hri sauter ding kha Pathian nih kan fialmi a si. Cucaah cun Pathian Khrihfabu a simi pumpak le Khrihfabu kan rianṭuannak hi kauter, sauter, ṭhawnter kha Pathian a kan duhmi a si. Cu vialte ca kan i pumpek khawhnak ca Pathian a thangṭhat chuah kan pe ko seh. Amen.